Oga Sabinus. Oga Sabinus. Brother, we for make move. We can't continue like this. We have to make money. No, we have to make money. Na so you take explain am to me. So now e be my fault. Yes, it's your fault. You invited me. E no be free again. Unless what, now look me now. Wetin go make poor man go invite poor man? Wetin poor man dey do with poor man? Oh, today they call me poor man. Yes. You go walk go Nigeria. I didn't mean I see from the far. What's the problem? Why are you guys arguing? Let me blow your mind. Let me take you to something that's going to suit you. I have a business. Sell me a $100 iTunes gift card and I will give you 90,000 naira right away. You'll be paid in 5 minutes. You become a millionaire under 2 days. Sabinus. Huh? Why of late, if you dey with me, you dey hide your phone? You no dey hide your own phone? Me? I no hide my phone. Show me your phone. You know my phone be this. Nah, show me. You dey, why you dey hide your phone? Show me your own. You want me? You. You see your life. Wetin dey? Sabinus, you are coming on becoming. I dey fear your way. You, me, you dey fear my way. Yes, you dey hide something from me. You, I no dey trust you. Your way no pure. No, your way, you. I You dey hide something from me. I dey suspect you, Sabinus. You, God go punish you. You think say you.